ke beke ya dikgogakgogano kwa Mmasepaleng wa Ditsobotla, Itumeleng Lethoko na tlhophiwa go nna meyara fela le bogatiro mo sebakeng sa diura tse di kwa fa tlase ga 5 bao ba amegang thata ke baagi. Ha re na dithuso tse re di kry-ang, masepala wa rona wa re feila. First of all, di-dustbin, di-sewage ha di bereke. Patriotic Alliance ne e ikana go se kitla e dira le ANC fela ba fetotse tshwetso ya bona. The Speaker had not yet processed the resignation in Council, therefore the Mayor is back in as the Mayor. We had talks with the ANC, we found each other. The issue of the municipal manager, we've agreed that it will be taken to Council so that Council deals with that matter. Makoko a mangwe e leng karolo ya puso e tshwaraganetsweng kwa Ditsobotla a ntshitse maikutlo a bona jana. We'll also support the withdrawal of the resignation of the mayor. So we fully support what the PA did. The decision was never rigorous, and it proved that they all regret what has happened. Harika manye hope le kopano e tlo tsenang gore go buiwe ka PA. Re le mogatlo wa Forum for Service Delivery re ntse re seka the coalition arrangements or agreements tsa rena le tsona go Ditsobotla. Lekoko la EFF, DA, Freedom Front Plus le Save Ditsobotla Movement ona a tla tswelela le makoko kganetso kwa Mmasepaleng wa Ditsobotla. Ke Tebogo Phakedi wa dikgang tsa SABC mo Ditsobotla.